Jorg, hej, Jorg. Poszoł kajś, niy wiym, abo co kupić, abo ôgolić sie poszoł, niy wiym. Jenek, miyszkaniec pōłnocno-wschodnij Polski na piyńć liter. Gorol. Niy pasuje, bo ôstatnio R. A to Mazur. Najważniejsze jest grubość murów. Grubość murów przede wszystkim, bo jak materiału za dużo dają, a to dupnie, to w mieście wszystkie szyby lecą. Wpisz wszystko, grubość murów, rozumiesz? Jorguś! Co? Lumpej tam z tōm drabinōm, pierunie! Niy przidymaj do wieczora. Ciś, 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 no wartko! Coś niy śniodoł? Pieruńsko! Chłopie! Jorguś, to bōł majce, pierunie, jak to bōł majce. Chłopie, gibnij sie! Gibnij sie! Tu jōm postawimy, tu. Zaś jōm! Zaś jōm! Stawiaj, ja nic niy wolę. Zaś jōm! Pierunie! Jorguś, niy śniodoł, ty sie ôpalōł, bo to je niy Tu jest ta lampa. I umyjcie ją, o. Proszę. Tylko szybko. O niy, ôn niy ma do takij ciynżkij roboty. Ola! Słuchej, umyj ta lampa. Skōnd ci ta szmata teraz, tu, tu nikaj niy ma szmaty. Co szmata? Co mie szmata ôbchodzi? To je twoje zmartwiynie. Ja moje zmartwiynie. Ani szmaty sam porzōndnyj niy ma. Ôbejrzyj, tego niy rozumia. Toluś mŏ cołkym inne miary. Ja, bo Toluś to złōmanym colsztokym mierzōł. Co to? Alkohol? W pracy? Panie kierowniku, a może by tak, co? Małym? Nie? A może pół? Pół? Cały. A, proszę bardzo, cały. No. No, to po jednym. Fajnie im sam te światło bez te liście migo. Amigo, amigo.